yohereza. Who is this? Wininde. Where's Miles? Miles ari. Kumba yitabwe nande na Declan. With me from now on. Ugwera kano kamwanya nuza Miles na waroza jidinga nande. Tell me you found Stone. Gira ko Stone wamenya aherereye. Todd and her family too. Todd na n'umuryango we nawo bari kumwe. Is that confirmation? Twakiriye amakuru. Perfect. Well, we'll take Yeza rero. Turahera aho ngaho. Good. Ngira post code. Code yi posta kwa nguni? Will. Give it to me. Mereza post code. Buriya hanze umuntu aba afite code y'iposta cyangwa se agakarito basigamo inzandiko cyane cyane abantu baba batuye mu byaro no mu mujyi birahari. Rero iyo posta ibiri ku rugo rw'umuntu iyo utanze nimero y'iposta umuntu atavuga ati Sankara iposta yo mu rugo rwamwe basiga inzandiko nahangaha umuntu ahaza direct na adatuzuyaje. Nimba aratanze code y'iposta je ne connais pas. Aba hakuno. Hano mukecuru yorora imbata iki no kurya hano ibintu bya regime gusa. Buriya bazungu najya ari ibintu bikaranze. Amagi gutogosa. Umugati kumutsa ukumuka nyine ugarya umugati wumutse. Niyo mpamvu usanga kenshi basomera. You seem anxious, Ollie. Musore ndabona udasanga aho utari hano hafi. Agreement. Twageranye kutumvikana. I took his car keys, but I didn't. Uyu musore yabanje gucyaka ko namwibye imfunguzo z'imodoka ariko ntago nazitwaye. What? Nibyo. Sure. Sure. He says she didn't take your keys. Mama wanje avuze ko atagutwara imfunguzo z'imodoka. She didn't take your keys. Ntago yazijyanye mama wanje ndamuzi ntajya abeshya. No. Ninde? Ni umusore. Niterana amagambo. Ngo? Don't. Wishyikira mama wawe naho utabizi. Sasa Timo agiye ko nyina atajya abeshya. Kaninywere. So Etienne is your real name? None Etienne niryo zina ryawe rya nyaryo. Aragenda avumbura ari mabanga. About your father. The ashes in the urn. Oli yambwiye ko papa wawe rwose ivu rye ngo mumaze kumutwika ngo mwari zariya mu kivaze. Sebastian. But what are you doing? Sebastian, amba urakora ibiki kuri marabaza ubusa. She's been trying to crack me the whole time we've been on the road. Ati umukobwa arimo arageza kumvumbura iminsi yose turi mu muhanda. She's